Dimana saya pengen ngucapin salam. Saya baru aja sampai mulut abang udah nyerocos aja kayak ibu arisan. Bang, mohon maaf bang kalau kedatangan saya bersama ini Bang Mulang sama orang tua aneh kagak ngenakin di hati abang. Sebelumnya saya ucapin dulu bang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tuh baru tandanya orang Islam bang. Bang, burung dara di atas papan. Biarnya nongkrong makanin tape. Siapa saudara di depan? Rombongan Bang Ilham baru pada sampai. Tukang jamu akhirnya kenceng bang. On kedondong di pinggir batu. Oh, ada tetamu baru pada datang. Tolong dong bang, abang bukain pintu. Dikira saya pembantunya mau buka-bukain pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu dia ngikutin Tanesi. Saya kagak mau tahu bang satu rombongan datang dari mana mau kemana. Orang kampung juragan saya bang kudu permisi. Waduh, jadi begitu bang. Lah kudu. Bang, anteng-anteng anak beramat pohon lima di Kalimati. Artinya? Saya datang berserta rombongan Bang Ilham dengan segala hormat. Mau sekiranya abang terima dengan senang hati. Oh, jadi abang beserta rombongan Bang Ilham datang kemari mau diterima dengan senang hati. Ya kurang lebihnya begitu bang. Bang bilangin Bang Ilham makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Kalau Bang Ilham udah datang kemari, saya pengen tahu bang maksud serta tujuannya. Oh, jadi abang belum tahu maksud serta tujuannya Bang Ilham sama orang tua mau datang kemari. Saya kagak dikasih tahu bang mau ngapain kemari. Kalau lu nggak dikasih tahu lu jangan so tahu. Kalau lu so tahu biar gua kasih tahu. Bang Ilham, kira-kira Bang Ilham sama bapaknya, mamanya, orang tua datang kemari ngapain? Bang, agak keterangan dikit nggak bang? Lu mau dapet perempuan gue. Boleh. Wah, itu dia mau nyamper istrinya bang katanya bang. Oh. Istrinya? Istrinya. Ya siapa namanya? Namanya tadi. Nabila Putri Damayanti. Tuh, Nabila Putri Damayanti namanya. Mbok Nabila. Iya, Bang Ilham bilang ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada matahari. Artinya? Kalau bukan lantar Mbok Nabila yang cantik di dalam, nggak bakalan Bang Ilham yang udah ganteng saya bawa kemari. Bang bilangin Bang Ilham bang, beli lemari jangan lupa. Daun kuncinya kagak salah Bang Ilham datang kemari ya, tapi saya bang dan perempuan udah ada yang punya bang bilang bang. Bang Ilham bagaimana nih? Mbok Nabila katanya udah ada yang punya. Pertanyaan saya nih, Mbok Nabila mau nggak nih sama dia? Potongannya kayak begini barangnya, kayak tengkok soto. Nah, Bang Ilham dari sana Bang Ilham. Lu bilangin sama juragan nih Bang Ilham. Bang Ilham di sini Nabila ada tiga. Kalau Nabila yang mana? Kira-kira lu kalau nabok, nangis bang. Kalau begitu kan bisa gua tangkis sini ya. Bang, bayar kontan. Gua kira lu nablokin dulu. Aduh. Lu bilang juragan gua namanya Nabila punya orang tua, tanyain orang tuanya siapa. Nah, jangan salah kali Nabila watak nih. Bukan, jangan bukan. Mana? Tuh, denger lu. Ada ke Bapak Budi Salman, bener nggak? Tanya sama juragan lu. Lu yang mudek. Lanjut. Tanya sama juragan lu, bener nggak? Be, bener be. Bener. Oh, bener. Beneran katanya. Bener. Bang, Bang Ilham masuk tempat ini nggak sembarang masuk bang, ikan begitu mati ditusuk dalam kali burung bangke. Palang pintu mau belum ngizinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratannya. Waduh. Ya, iyalah orang lagi mantun ada lempar duit. Alhamdulillah. Kayak namanya di sawah, gua alhamdulillah kayak. Tenang, juragan saya lagi bawa kantong bang. Lagi bawa kantong, lagi kantong. Tunjukin semangat. Apa yang katanya bilang lagi bongkar palang pintu? Iya. Emang jangan katanya bongkar palang pintu, palang kereta biasa yang gigitin. Artinya bang. Kalau emang abang pengennya begitu sampai mana bakal saya jadiin. Bang, anak kodok di atas batu biarin ular tanggal satu. Oh kan dikata lagi. Alhamdulillah. Tapi dong. Peci dulu kali nyambung nih. Bang, anak kodok di atas batu biarin ular tanggal satu. Bang Ilham mau dipukul mantu mesti bongkar saya punya palang pintu. Waduh, udah bongkar palang pintu Iya. Bang, anak monyet jari yang ngomong biar pulang kira beneran dah. Gak boleh. Bentar dulu sini. Mantu minum monyetnya buka gua. Gua mantu belum rapi ya. Mantu belum rapi. Baru anak monyet. Baru apa ya? Nunjukin kan muka gua diajar. Emang anak monyet jaring kutu biangin nongkrong di atas batu. Artinya? Jangan kata disuruh bongkar palang pintu mesin giring bakal Bang Ilham entek jadi tahu. Hebat juga. Oh, hebat, tenang aja. Bang udah kuping dari Tangerang ke Bibir Mati jadi menantu. Pasang kuping abang terang-terang nih, ada pinjam sini dulu satu-satu. Bintang sawan awan saya hitung 5001. Artinya? Berapa banyak Tuanya Bang Ilham menjadi anak satu. Kasih tahu Cing yang namanya palang pintu. Oh, jadi lu pengen tahu namanya palang pintu? Bukan cengong median pangkan sepat jangan abang matiin. Dan tadi lu berdua ngomong emang gampang cepet lu buktiin. Tadi mana nih yang mau naik ke pelaminan siapa sih? Yang mau ke pelaminan ya Bang Ilham. Kenapa lu yang repot? Lah ini dibayar, Bang. Dibayar. Dibayar. Bang bulan ruwe jangan dihitung baca ngajinya Bang kudu pelan-pelan. Bang emang lu sama lu Bang itu kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Musik. Bang Ilham enak Kenal orang lu. Nanti Siapa? Bang, yang sebotol minuman. Ayo, lanjut. Kalau mau banyak ikut gue ke rumah. Lecor tembok, gue. Jadi kagak bayangin begini, Bang. Ya kayak gitu lah Bang Ilham. Kasih tahu jangan. Kasih paham dikit ya. Nih Bang Igor. Ya. Yo, coba Bang Igor. Kasih tahu. Kasih tahu. Oh, jadi abang palang dadanya. Palang pintu kok kepeng. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta. Biar saya peta-petain. Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba buktiin. Musik. Oh, udah ganti. Kasih itu doang. Apaan? Promosi mulu. Apaan? Ini hari gua kata lu pinggir. Makanya kayak gue minggir. Minggir. Dibayar. Kagak ada takut enak. Lu bantuin gue. Ini hari gua kata lu pinggir. Kagak nanti gue minggir. Minggir. Kagak takut gua. Jangan ala-ala Bang Ilham gua goblok di pelaminan. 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 Pelaminannya gua robohin. Gua pelaminan yang robohin lu mau ganti lu. Ya. Kan gua alang-alangin ya ceritanya. Lu pengen gua alang-alangin. Ini. Dipanggil sama rombongan yang bakal duduk di ambal. Ambalnya gua gulung. Ambalnya lu gulung. Iya. Gue duduk di ubin. Ubin gua kencing. Lu jagoan apa kuli? Ya, ayo. Itu ya. Tahu nyepetok bawang merah 12 kantong. Terus. Jauh gua tembak dekat gua potong dia bangkir petak lo rombongannya Bang Ilham yang pada gotong. Wah, galak gua nyari. Bapak masih bisik-bisik ke saya, Bang. Apa lagi? Duit saya naik peci hitam buat dipakai di hari lebaran. Taruh di sini. Taruh di sini. Beliin saya peci hitam buat dipakai di hari lebaran. Saya benci sama yang namanya berantem dengan tinggalin tali persaudaraan. Oh, jadi lu nyari ngajak damai. Damai aja, Pak. Damai aja, ya, Pak. Ya dari tadi yang gua ngajak damai, mulut gua sakit. Bos. Ngebohongin lu ini. Bohong. Aja kata lu, gua sendiri gua bohongin. Waduh, ntar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Terus. Jauh gua tembak deket gua potong nih. Gua bilangin, nih hari bakal petak lo bakal rombongan Bang Ilham pada gotong. Galak juga lu. Gua galak. Ayo. Dari mana datang kita kalau bukan dari mata, tuh jempol. Terus. Nyari gak usah banyak tanya, banyak kita buktiin. Siapa Bang Bejo? Ayo. Buset. Nah, nanti ke saya dong, saya juga mau. Pegang. Ya lu berantem aja dulu. Lagi kalau duit mau urusan gua. Yang namanya duit saya juga mau. Udah lu berantem kalau belum sejuta lu jangan berhenti. Lah, pengen jago diadu. Ayo udah. Pulang. Pelan-pelan. Tadi begini kan? Tiga biji. Lah belum. Ada yang nyawer lagi, bentar tenang aja. Kagak nyangkut, ayo. Hei, hei. Ayo, ayo. Ayo, pelan-pelan yuk. Waduh. Goloknya mana goloknya? Goloknya mana? Ini bang, goloknya dipletekin. Golok. Ambil, diambil. Ambil. Ntar malam kantor gua ambil. Ayo, ayo. Ayo. Mana jago-jagonya lagi? Bang, nih gua jagoannya bang, mau ngapa lu? Bang, asal abang tahu dulu rawa tempatnya akar, sekarang jadi tempat memancing nggak? Maksud lo? Kalau bawa jawara ya kan jangan kewan cacing nggak? Bang, emang menurut dulunya rawa sekarang tempat pemancingan ada di Kali Pasir. Oh begitu? Dan kata badan gue kurus kayak cacingan tapi cewek sih mereka ngasih. Ayo gua becek. Gue tekan, gue tekan. Tekan nih, tekan. Tekan. Tiba ngeliat gue berhenti berantem. Sini. Aku mata kena. Iya. Duh bang, ada 50-an bang. Kobes ini beneran nih. Tuh, ya iya. Kagak ada duit. Ampun, 50.000 segitu birunya kagak ada ngeliat. Awas, pelan-pelan dong. Ya, gila, ada jatuh, ada yang lempar. Hah, gimana bang? Jangan apa kayak lu semua. Bang, mau nganter ya? Lu pulang. Jangan mau dilemparin sama dia. Weh, kembali lagi. Berantem cepet buyar berantemnya. Weh, cepet ya, lu cepet banget lu. Lu bisa aja. Lagi berantem-berantemin buku ya. Cepet banget kan teman-teman lu. Wah, dikeroyokin nih. Baik-baik bang, banyak anak kecil. Ya, hilang. Ya. Kenapa mah? Malu-maluin juragan muda aja. Aku sedih banget. Mati lu diperban. Gimana bang? Rasa sejak orang mau udah pada kumpul semua. Apa nih bang Ilham sama orang tua sama rombongan udah boleh masuk bang? Main Pelaminan. dulu, masuk aja. Apa lagi? Tadi bapak saya bising-bising bang ke saya bang. Nyelawat pakai baju hitam pulang mampir ke Pondok Ranji. Saya kagak pengen lihat abang cuma bisa berantem. Saya pengen denger bang, Bang Ilham bisa ngaji bang. Waduh, jadi abang pengen tahu sebagai simbol akhirat nih bang. Iya bang, kudu. Tenang aja bang, yang namanya orang Betawi yang namanya main pukul sama ngaji udah pasti bisa aja bang. Ada jago bang. Asal abang tahu paling enak buat di kayak apa lain kalau dicobain. Artinya? Jangan kata cuma lagi si kayak ngaji semuanya itu bang abang Ilham jabanin. Coba bang jabarin bang. Asal abang tahu, ini bang Ilham seminggu udah masjid. Oh, ada ngaji bang. Ngaji jikir bang. Seminggu udah masjid. Ngaji bang. Jikir. Wajib merbot. Ngaji lah ya. Gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya lil ya lil ya lil ya lil ya lil ya Assalamualaikum ya abal kiram. Inna jamil bi ummati zakar arus faddalu bidarriz wassurur rahimakumullah. Ya lil ya lil Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana Bang? Soal simbol dunianya udah sama-sama kita lihat, soal simbol akhiratnya udah sama-sama kita dengerin. Apa lagi Bang Saranti Bang? Bang cukup, tadi Pon Nabila bisik-bisik ke saya Bang. Mangga bukan sembarang mangga Bang, mangga satu tolong petikin. Bangga bukan sembarang mangga, pengantinannya Bang Ilham Bang yang ditunggu-tungguin Bang. Alhamdulillah kalau begitu Bang saya ucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.